morning, guys. Again, today also we will go farmer with, what the one you say? Kita English pakai kita. English alam lagi ni, bihek nang jali ni mati ko. Lalo. Bilang mati. Karbi la. Bilang mati. Lasi English arjuna mati. Oh, English alam, English alam. All are coming, all are coming, all are not beautiful actress. All are Kevak group. Not Bollywood actress, all are. All are coming, all are coming, all are not Bollywood actress. All are Kevak group. अच्छा। A few moments later. Heavy phrati ni arleng he. Arleng to tana masi pini bang ke roi met tan bo. Hello, don lang ko ta yo pani pen ke. Ta bula pani te men ko dan lo. Hala lo man met be ho. Ali le ke mesak pa. Hello, don jo, hala. Non achoi ke bang bang di, man nangthok lut lo. Lalo, mane di nangthok pa melo. Hello, don ti. Mo jon phrot bo ko pani o. Thema lima le hopo. Yo. Dibina gang lo tho. 2 minutes later. So tante. So tante. So tante. 3 weeks later. Oh, yo. Ali thuke di. Kam nang do. Do. Kam nang do. Do. Sending lo yo. Ketang lo ke. Sauroi. Successful la pu bhai aman them dai di. Tang lo. Last ending lo. Mane thinghong chalo. Pake. Boiler John lapen ke Horbong pho. Lalo lake dovek lo. Anuttin hem sita di. Mane dovek pu lake. Ani so tan jo. To dap mo longke mane roi mi chetan ke dolo. Amat la bati bila pen ma di. Nanglo thu-ak arni bang. Sining color di, mane, sano pita, sky and blue. Baje bar. Langthe di, mane sokro, mane sokro theklong lo mang tu, lason earphone do tho, ja, ja. Yo, la netum arong mane farmer mane half an he. Langmesen di. Inglong ari ri. First lo mama, lain tu mang de. Ko mama idin ke non dole. Next mama atum. Mama idin mane la sok nang kroi nang hang pute nang hang tame mane ador bang ke tame 300 la. Lake, rat din mane cheparai dak lo ke 300 ke. Kedam pulo. Tang thai lo, bye bye. Ha, bye bye. Kipuning atam nanglelo, ingting rim lo. दिल के खाता है तुमसे हो गया, तुम्हें निगाहों में।